2024 masi hari banu michidagi se khoigi bazaar manungdadi adum laidiba to pa khoigi yunitsina kaina karana khara control adum tawdi ada aikoina su khara laitho thamdani songi ni ji loi wana rabanina khara su dum su noi oxygen wana aru sengmai rok sai si men oina sekmai maharabi adan tendung yan kaidinga sai marak sai se si hauji thoning da batho yam thoi ji kaino harganda yugi vendor si mapong na leire yugi vendor si nungdang yam theng baw ba leire masidagi yu thakchaluraga nahasing me ama misak hairaga madudi ngauri pai tawranda akoi maharabi da tendung yan sai da leiba sakmai da mapam ani amani leiba akoi coffee shop sing ji da changsala ni dan coffee shop ji da changsala ga lairami mi sing da gap sap tawdana ko sentum pai basadana dan nongmei gi wari tawdana nen khana chaina basi dum mari yena pudina ha kane thongna ni anu ngasi makta da so marang dang su phuna dana coffee shop amda mako kai dana mamit kai dana hojik si hostal da thagre tin semna dana aduna sekmai da amja koi bada lai ba vendor kuding mak numidang pung taret ki makha angbe yara roi numidang pung taret he tar ma tamna yu vendor loi thonglon ga dabni mafam da cycle la ba khamam ba yaroi aduga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯀꯩ ꯈꯔ ꯆꯨꯔ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯌꯣꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯕꯤꯌꯔ ꯀꯦꯟ ꯊꯝꯖꯜꯂꯦ ꯌꯨ ꯊꯝꯖꯜꯂꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯝꯖꯜꯂꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 7ꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯣꯞꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯣꯞ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯣꯞꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯗꯦꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯗꯦꯟ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯝꯖꯜꯂꯅꯤ ꯗꯦꯟ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯣꯞꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 7ꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯤꯇꯪ ꯔꯦꯗ ꯖꯣꯟ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯂꯣꯏꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯔꯤꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯥꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯆꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯗꯦꯟ ꯇꯦꯟꯗꯨꯡꯌꯥꯟ ꯐꯩꯗꯤꯡꯒꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 7ꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ